Abeebembezi ba disiturikiti ya Lyantonde obwahati nibakwata nibiragara bwanyima y'okushwijuma entaasya yaabo etarikwesiimisa waagyeragyeranisa n'emyaka ehweire. Omu invesitimenti harimu okufeerwa n'okugobwa, tikwo kiri? Waaba otarikwikirizibwa kufeerwa, noobaasa kuruzinga byona. Omu invesitimenti Hati twagira ngu akatare kaza ahari miriyoni emwe kandi haine ebi twabajetingire. Kwonka omuri ebyo byona titwabajetingiremu kuranga emirundi egi ebiri. So ka ngire ngu kyabaho twaza kuranga emirundi ebiri, ezo esente ezi tukwongyeramu kuranga niziba nizimpakitinga ahari oha? IRS is doing assessment maybe up to June and in, in July we, we, we tender our source of revenue, not, not only Chemaf, we tender our sources of, of revenue for the whole year. After signing agreement in July, then in August, IRS gives us a report that you see what? Chemamba should be at 17 million, well approved. Contract yaija yahwaho ahakuba tukaba tumuhaire omwaka gumwe. Akatare kaamara omwaka katakukora. Ku baakaigwire, yaagira ngu we ahu baakingiire akatare, kontrakiti ye ekaba ekiriho evalued. So akaba naayenda ngu babe niwe baaha akatare. Kandi mbwenu twaba tutarangire katare, nituha egomborora authority kuronda omuntu owaakuba naabaninga akatare omu bwire obwo. Obwe bari omu kushwijuma embaririra ya disiturikiti omuri kanso, abeebembezi ba Political Wing na Civil Service Technical Members baingi nibooreka ngu eyongyeire kucumbagira ahabw'okugira ngu n'obutare bw'amatungo tibwakiine za tenda ngu na n'endiijo mihanda y'emishoro etari emwe ekarema. Technical advice is best is one sided but which is right kubanga atulaga nti waliyo value for money in terms of advertising and running the whole process natuga tuyinza okumala emyezi tuyinza oku advertise tuyinza okuwa contract ya myezi esatu tukozesa obukadde nga buna emyezi esatu bwegigwako netuddamu oku advertisinga ate sente endala nezigenda. Mbiwulidde bulungi era nembitegeera bulungi nti bw'orifaringa ku districts endala agambye bakubisaamu sente zebadde bafuna mirundi ebiri oba emeka oba esatu kitegeeza tusuubira revenue enyingiko kati bwetuba nga tusazeewo emyezi esatu bweginayitawo nga ekintu tekinatambula era obuyinza tubuyina obugamba nti abantu baffe bongere batambule emyezi emeka nga bwemubadde mutambula siraba kutya wemukutadde. N'obu haraabe harimu eby'okukora bingi nk'enguuto n'obundi buheereza, aba nabwo nibagira ngu okutunguura disiturikiti haza bo bakarugiramu aho ngu tikiine muhoho. Part of the challenges we are facing here is majorly because of induction and I think induction is very important so I don't know watuha enyongyeza tikibi torikugabura okeeyema. And in fact I'm mentioning this, I didn't want to bring it here, but good enough we are passing this budget with amendments and soon I'm visiting production. Obwahati sente zirikweshumba omuri biriyoni 25 zonka nizo ziri omu nteekateeka y'okushotoora disiturikiti egi ahabw'omwaka gw'eby'esente 2023, 2024 okukyendeeraho aha z'emyaka ey'enyima. Amakuru aga gashakwa Sandike William.